Pemerintah Kota Administrasi Jakarta Timur melengkapi pembangunan Waduk Batu Bangkong dengan penghijauan. Sebanyak 150 pohon ditanam di area waduk Jalan Masjid 3 RT 06 RW 06, Kelurahan Cipayung, Kecamatan Cipayung. Penanaman dipimpin langsung oleh Wali Kota Administrasi Jakarta Timur yang didampingi oleh Ketua Tim Penggerak PKK Kota Administrasi Jakarta Timur, Dia Anwar. Wali Kota menjelaskan penanaman merupakan agenda suku Dinas Pertamanan dan Hutan Kota Jakarta Timur Jumat menanam yang dilakukan setiap Jumat tiap pekannya di wilayah Jakarta Timur. Penanaman pohon sejalan dengan program penghijauan yang digalakan Pemprov DKI Jakarta. Hari ini saya melaksanakan penanaman penghijauan sesuai dengan program-program dari provinsi, melanjutkan di mana di Jakarta Timur masih banyak lahan-lahan yang perlu kita hijaukan. Antara lain adalah di Waduk Batu Bangkong 12 di Kelurahan Cipayung. Waduk ini tadinya kurang berfungsi, akhirnya air kan menggenangi ke wilayah Jalan Mandor Hasan, Mandor Hasan. Karena keluar itu hulu hilirnya mengecil, makanya kita buat waduk di sini supaya waduk ini pertama mengendali air ketika hujan deras, tidak menggenangi masyarakat di hilirnya. Yang kedua menjadi interaksi masyarakat, menjadi destinasi wisata. Makanya pada hari ini kita menanamkan pohon sebanyak 150 pohon. Jenisnya apa aja? Pohon pule dan pohon-pohon produktif lainnya, pohon buah. Nanti akan dibuat jogging track dan sebagainya. Itu kan tahapan-tahapan berikutnya. Yang penting kita cari manfaatnya dulu. Pertama pengendali banjir. Kalau hulunya kita benahi dengan rapi, kita manajemen air dengan baik, insya Allah ke hilirnya sekitar Cipinang Melayu kesananya akan terbantu terutama di daerah yang ke Hanura Bambu Apus Setu tuh kan kadang-kadang tuh semua kan alirannya ke sana semua. Kalau kita kan nggak cegah di sini, air kita nggak kendalikan, di sana akan banjir. Mudah-mudahan dengan buat waduk ini pertama manfaat untuk interaksi masyarakat, destinasi wisata dan pengendali air. Enggak alami, nanti alami. Saya juga sampaikan alam, jangan pakai beton-beton lah. Jadi kalau beton nanti nggak natural, mungkin batu kali kayak beronjong gitu, jangan sampai dia longsor. Tim Liputan Kominfo Jakarta Timur melaporkan.